Sraith Pictiúr 15. Lá ag cluiche rugbaí i Stade de France. An Chéadaoin a bhí ann. Bhí Seán, Liam agus Ruairí ag ithe lóin i gceaintín na scoile. Labhair siad faoin gcluiche idirnáisiúnta rugbaí i bPáras ar an Satharn. Dúirt Ruairí go mbeadh an bua ag foireann na hÉireann. Cheap sé go raibh foireann mhaith acu. Bhí siad ag tnúth go mór leis an gcluiche. Ar an Aoine, chuaigh na buachaillí go dtí Aerfort Bhaile Átha Cliath. Fuair siad eitilt go Páras. Thuirling siad in Aerfort Charles de Gaulle ag am lóin. Fuair siad tacsaí isteach sa chathair. Tar éis lóin, thóg siad turas bus oscailte timpeall na cathrach. Chonaic siad a lán rudaí suimiúla, mar shampla an Túr Eiffel. Chríochnaigh an turas bus ar an Champs-Élysées. Thug siad cuairt ar Áirse na Caithréime. Cheap Liam go raibh na radharcanna ar an turas go hiontach. Tar éis an turais, chuaigh siad ag siopadóireacht. Chuaigh siad go dtí siopa spóirt. Cheannaigh Liam liathróid rugbaí ann. An lá dár gcionn bhí an cluiche rugbaí ar siúl sa Stade de France. Thosaigh an cluiche ar a 3 a chlog. Bhí an staid dubh le daoine. Cheap na buachaillí go raibh an t-atmaisféar go hiontach. Ag leath ama bhí 9 bpointe idir na foirne. Chuir an scór lagmhisneach ar na buachaillí. Tar éis tamaill tháinig na foirne ar ais ar an bpáirc. Thosaigh an dara leath. D'imir foireann na hÉireann i bhfad níos fearr. Chuir sé seo áthas ar lucht tacaíochta na hÉireann. Go tobann, scóráil Keith Earls úd d'Éirinn. Ní chreidfeá an torann timpeall na staide. Ansin chuir Johnny Sexton an liathróid thar an trasnán. Lean an cluiche ar aghaidh agus scóráil foireann na hÉireann arís. Níor scóráil foireann na Fraince ach 3 phointe sa dara leath. Chríochnaigh an cluiche le pointe is 20 ag foireann na hÉireann agus 15 phointe ag foireann na Fraince. Bhuaigh foireann na hÉireann. Bhí áthas ar na buachaillí go raibh siad ag an gcluiche stairiúil seo.